Salpukan kan motorsiklo asin SUV sa Pamplona, Camarines Sur. Nahulikam sarong persona gadan sa insidente. Si Jessica Calinog nakatutok. Pasado alas 8 kasubanggi, mahihiling sa CCTV footage na ini ang pag-agi kan mga lunadan sa Kalabaan kan Tinampo sa San Isidro, Pamplona, Camarines Sur. Hasta sa biglang nag-agi ang sarong motorsiklo na marikas ang dalagan, asin dagos na nakabudal sa nakasabata na SUV. Sa kusog kan impact, haros nagkapiridaso ang parte kan motorsiklo, mantang nakaapon man ang rider asin backrider kaini. Tulos man na nagresponde ang mga otoridad, alagad binawian in buhay ang backrider na si Mark Joseph Lumabi, mantang nagpaparahay pa sa ospital ang driver kaini. Opo, base doon sa CCTV footage na nakita natin yung line, kinain ng nakamotor yung linya ng SUV. Nasa marahiman nakamugtakan ang lunad kan SUV, alagad akula pa ang naging danyos kan lunadan. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad ang aning maaraman ang pinakarason kan aksidente. Nagpatanid man ang mga otoridad sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho, urog na tapig ko konsiderar ang nasambitan ng lugar como accident-prone area. Ang sa akin lang pakiusap, kung papunta na kayo at na malapit na kayo dito, lalong-lalo na ngayon na tinatrabaho yung magkabilaan na panig ng kalsada kasi nagro-road ready na tayo. Medyo makipot yung daanan. Tapos meron pang kurbadang daan. Galing ka ng tulay, kurbada yung daan. Mabubulaga ka talaga. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.